Karbi Honghari armu chingrumpi kebiponji aphan Tirikam Amei kesengpon. Non kevangji Arkoi achiklo niphai nerkep arni Nijang Karbi Anglong Kheroni Tharve Hidi aklam along Karbi Honghari armu chingrum amei kebiponji aphan pini adim along kelangpon lapen Tirikam Amei kesengpon. Hako pirthe keplang penta Karbi akhei atum karkli chophejo avi aphik pensi kardom kardi aron ajutang, lasi lahai aron ajutang kachethan chimumponji aphan non kevangji Arkoi achiklo niphai nerkep 2026 arni thikpon tanglo. Adim lake Kheroni Tharve Hidi aklam along tangte Karbi Honghari Tiripi Amei atum pen kaningjepon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ante jo, nanglitum media bitung atum aphan nelitum kachehang alamthe lapulo, nelitum Karbi Honghari Amei pen lake ningkan isi pen pu hisap ason lo nelitum ta Karbi Honghari kachingrum amei pu isi kapadoji aphan abangsi kachesik do. Lasi non kevangji tarik nerkep arni si nelitum laso adim abang kethiklo, lasi laso arni thiklo, lasi laso adim along abangke, non kebiji pu adim along abangke Chengbong Tharve Hidi laso along klam along si nelitum kapathiklo, lasi laso adim along nelitum chesik chedangpo pusi pini nelitum reception committee pu the ado anta nelitum mane gothon elo. Lasi laso ateng pusi pini pen keklemponpo kedampo pusi adim aklong along kevang si non nelitum adim aklong along amatsi daksi mane nelitum laso amohor kachineplo. Labangso amei ni ko-an apharman si doji? Ani suaji. Bang ko-an si chetong ya? Bang lakh isi an pachetong aphan abangsi nelitum bor-i. Lalo alam abangke mo kom cher bat cher labang di mane seta nelitum kethikpon lahelo athema nelitum all Karbi Anglong pen lake Honghari Amei pu seta lake nelitum aru valihi angdeng ba angkang pu laso abang kali, nelitum lake Tiripi pensi nelitum kebipon. Lasi labangke lakh isi amonit pachetong aphan nelitum kabor-i. Non kevangji Arkoi achiklo nerkep arni ningkan isi pen isi dak Karbi Honghari armu chingrum amei kapadoponji aphan pini adim aklong kelang along tong rapet Karbi Honghari Tiripi Amei ameiphu chunbang pen chenglok klem rapet jirpo atum anparta labangso along chetong rapet ilitum along dak Karbi Anglong Autonomous Council along Irrigation Board Chairman Dera Sangho pen chenglok kadokave media korte atum aphan aphrangsi nelitum ahin pen kardom pajirlo. Alamthe abangke nerkep arni nelitum kapadoponji pu along halabangso arni nangchetongdunji aphan Karbi Anglong chot kali, Karbi Anglong pen angtan Meghalaya pen dodoi Nagaon district, pen doi Kamrup district, pen doi Hojai district, pen doi kaprek kaprek district along kedo a-Karbi atum seta halabangso arni nangchetongdunji aphansi nelitum ahin pen chohang choningri ponlo. Anparta halabangso arni kevang ahut emena mena apindeng sumpot Karbi akhei ha pirthe keplang pen emena apindeng sumpot nangchingthang pensi vang nangji. Pen laso along kenangsot abangke ilitum la arleng kesar ba pinso pu atum an abangke ilitum horbong chevanrep ni, horbong anam kipuji aphan pima ilitum Karbi Anglong along non amat suluk sodak atomon ta ham-o kalilang, si la suluk sodak atomon ta kepehamji aphansi jasemet nelitum Karbi Honghari Dhorom Amei ahin pen la non kevangji nerkep arni abangke Karbi Anglong adang suluk sodak atomon kadokave tame kapehamji aphan arnam no hirjume ta hangpon rapetji pusi nangtum aphan pachinilo. Media abitung atum aphan, mate rangke abitung atum aphan ningkan kimi akardom, lapen ke bangso a-message kele-an Karbi Anglong, pupo Karbi Anglong, lapen angtan kedo Karbi Anglong atum anta bangso a-message mate bangso a-news kelong atum, abirta kelong atum aphan neli ningkan kimi akardom pajirlo. Lasi neli Karbi Honghari dihin rim bangphu ahin pen kadokave a-Karbi atum aphan dak chiklo kitur adang an, kitur adang an kedo a-Karbi atum aphan an neli isi kachiningri alam lapulo. Nelitum Karbi Honghari Tiripi ahin pen Kheroni dak Tharve Hidi pu so sok kachotiki along klam along daksi nelitum ameipi non kevangji tarik 8 kebi aphansi nelitum kachisi kachedang. Lasi pini adim aklong nangpangtheklo, si la adim aklong pangtheklo, lasi nelitum tarik 8 abangke ahok ahak kebivekpo. Lasi kadokave arat sesal bangso a-news mate bangso abirta kelong atum an abangke nanglitum non pen mentally, physically, economically jat ahin pen sitame nanglitum chesik chedang nangji. Bangso arni ke nanglitum hem cherak thip sitame kebi kethe sarpi sarpo riso ejang an tame nangchetongdunpet nangji. Athema ilitum dak Karbi adhorom ha pirthe plangrap pen Honghari adhorom alam, itum ajutang ajubat, ilitum apindeng sumpot, ilitum elam eki, lapen ke ilitum aporom puthi kadokave kachethan kachimumji aphansi bangso amei ke kesik ponlo. Lasi nanglitum kadokave aphan ta nelitum TDP ahin pen ning aklong pen nangchopha ponlo. Lasi nanglitum non pen sitame nanglitum kachesik mek kedoji aphansi neli bangso abirta pen nanglitum aphan birta pachini-iklo. Lasi nanglitum kevang kedo kedam kadokave aphan ta nanglitum same sadu klardak klarchen nangji aphan ta nanglitum methang methang sitame methang ahem angtar ari angtar pen chenglok, than thili langroi langjek mate inglong arlok arnam Karbi atum kechiki arnam an, la pirthe along kedo arnam an aphan chiki ra amen che-en ra nanglitum kevang tikuk temang avedetji aphan nanglitum chikhi ra labangso amei along nangchetongdunpetji aphansi nelitum TDP amei ahin pen nangtum aphan birta pachinilo. Lasi kadokave aphan ta ning aklong pen ningkan kimi akardom puthot nangpajirthusi neli lam ta ingtonikoklo, kardom. Tharve Hidi along Karbi Honghari Amei pen chepatirpi ponsi non nangkeleji niphai 8 Arkoi achiklo Karbi Honghari armu chingrum amei kebi ponji aphansi pini ladak adim aklong nanglang pen sikdang ponpo. Lasi halabangso along nelitum Karbi Honghari Youth Association, TDP amei pen abang nelitum sitame ilitum ove kimi atum sitame labangso amei along un-an pen abangke ilitum ardi pidun sinang. Lapen abangke ilitum haladak labangso arni niphai 8 arni abangke ilitum Amri Chinthong Rongkhang lapen Nilip Lumbajong an ariso ejang atum an sitame ilitum emethang adhorom anim Honghari anim kachinghon ariso ejang atum an sitame ilitum labangso amei along ilitum un-an pen abangke ilitum chetongdun rappet lonang. Lasi haladak bangso along alirat alon kepi nangji abangke ilitum ove kimi atum si akenangsot apotsi neli ahin pen halabangso arni un-an pen abangke ilitum pindeng sumpot choklim pen ilitum ladak Chengbong Tharve Hidi along ilitum labangso amei along ardi nangpidunpet lonang pusi neli ahin pen kadokave Honghari arat kedo-an lapen Honghari ariso ejang kedo-an aphan sitame nelitum Honghari Youth Association, TDP amei ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame choningri ponlo. Arkoi tarik 8 amei kapadoji, Karbi Honghari amei kapadoji pu ladak Tharve Hidi along, lasi abisikoi kachoningriji pu abang nelitum so-arlo ahin pen ke, so-arlo atum bangphutin sitame pindeng sumpot nangchingthangjir pen lapen itum so-arlo atum jongsi mei along ave pulote alir acham avedetji, lasi kadokave Karbi Anglong angkang so-arlo atum aphan an neli choningrilo, lasi so-arlo atum nangkebarpetji aphansi so-arlo atum aphan choningrilo lapen pindeng sumpot nangchingthangjir lapen pindeng sumpot pusitame itum so-arlo pindeng sumpot pini ke-er pen pini kelok nangchi-edet ra akaprek apini pini iksi pen nangchingthang pen le laso Karbi Honghari amei along kevangji aphansi nangchoningrilo so-arlo atum aphan anta. Lasi atok ano kedo a-Karbi, lasi itum ladak pindeng sumpot nim rokom itum kachethan kachimum laso arjudun nang, lasi itum Honghari helo itum ha pirthe plangrap penta itum Honghari atum helo khei kangthimlo, lasi ladak nim rokom pindeng sumpot lam iki laso kachethan kachimumji along itum arjudunji aphan, lasi itum Karbi Anglong angkang nihang nijang a-Karbi aso-arlo atum pindeng sumpot pen nangchingthangjir pen kevangji aphansi nangchiningri padikrimlo. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Sar Synod Karbi Honghari Tiripi Amei Dihin Rimbang Sar Ajit Rongkhang ahemtun along Karbi Honghari Chethan Chimum Amei kangnipon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Sar Synod Karbi Honghari Tiripi Amei Dihin Rimbang Phu Sar Ajit Rongkhang ahemtun along Karbi Honghari Tiripi Amei, Karbi Honghari So-arlo Tiripi Amei, Karbi Honghari Youth Tiripi Amei lason thom atum chelangsi Chethan Chimum Amei kangnipon. Labangso amei mei charipon lake Karbi Honghari Tiripi Amei Dunmeiphu Sar Chandra Sing Tisso lapen mei alamthe kejaipon Karbi Honghari Tiripi Amei kongchunbang Sar Lankeshwar Phangcho ahin pen than pachinipon. Mei along bidisarpo Borsing Terang, bidisar Sar Imbe, bidisar Sotra Pator atum ta chetongdun. Mei alamthe hako pirthe keplang penta Karbi atum adhorom ke Honghari helo pusi mei along chethanpon. Lapen non kevangji Matijong niphai 25 arni Ruransina Sarpo aphan karchoponji alamthe chethan chimumpon. Kachetongdun bidisar Sotra Pator ahin penta aphrang kevangji Honghari adhorom ansose kethirthe pen kedoji aphan than pajirmipon. Adunthu bidisarpo Borsing Terang ahin pen kenangsot kenangsot bidi sore than pajirmidun. Meiphu pen methang alamthe pen Honghari pu alamthe pajirmiponsi mei ingsamjin pen pajutpon. Lapen Honghari Tiripi Amei, Honghari Tiripi Amei Dihin Rimbang Ajit Rongkhang ahin pen alangli somar banghini voreng avarsai kelongdun pu aning cheparongdunsi mei kachetong arat do-an aphan choran isan choraprui pen mei pratpon pusi Karbi Honghari Tiripi Amei pachethang bangphu akehai Mensing Teron ahin pen nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel along birta nangpali. News report, Public TV Karbi Anglong.